oración de la noche. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Puse mi esperanza en el Señor, y Él se inclinó para escuchar mis gritos. Me salvó de la fosa mortal, me libró de hundirme en el pantano. Afirmó mis pies sobre una roca, dio firmeza a mis pisadas. Hizo brotar de mis labios un nuevo canto, un canto de alabanza a nuestro Dios. Muchos al ver esto se sintieron conmovidos y pusieron su confianza en el Señor. Amén. Salmo 40, del 2 al 4. Ven Espíritu Santo, Señor y dador de vida. Ven y enciende en nosotros la llama de tu amor. Padre, envía tu Santo Espíritu que renueve nuestros corazones. Envíanos, Señor, tu luz y tu calor, luz de potente consuelo y guía de mi alma. Oh, dulce huésped de mi alma, mora en mí, habita en mí. Que ese Espíritu Divino de Dios encienda nuestro amor, encienda nuestras vidas y nos devuelva, Señor, la esperanza y la confianza. Oh Espíritu Santo, sabor que endulza mi vida, fuerza que llena de esperanza mi alma, divino amor del Padre y del Hijo, impulso que me ayuda a avanzar en este camino. Bajo tu amor y tu luz me cobijo. Ven, ven en este momento, Espíritu Santo, déjame gozar de tu presencia. Y obra en mí grandes milagros, obra en mí las grandes maravillas que solo Dios puede obrar. Y regálame un encuentro con nuestro Señor Dios, para que su sola presencia haga grandes maravillas en nosotros. Amén. Señor, ha terminado un día más, y en esta noche te doy gracias. Te entrego mis alegrías, mis tristezas, todo cuanto he vivido en este día, lo pongo ante tu divina presencia. Quiero alabarte y bendecirte hoy y siempre, amado Dios. Glorificado seas tú, Rey eterno, Señor dador de vida. Porque eres grande, porque eres fuerte, y aunque no pueda ver ni tocar nada de ti, te puedo sentir cada instante de mi vida. Os ruego, mi amado Padre, que en los momentos de flaqueza y debilidad, seas tú quien me sostiene. En los momentos de alegría y felicidad, sea contigo que los comparta. Yo te doy gracias porque siempre te haces presente para que pueda vivir en ti y gozarme de tu presencia. Solo contigo tengo lo más importante, Dios. No temo ante los peligros, porque tú, Señor, estás conmigo, porque tu vara y tu cayado me infunden tu aliento. Oh Padre de la Gloria, por eso quiero darte gracias. Te doy gracias porque me has dado la vida, porque me llenas de esperanza, porque restauras mis fuerzas, porque tu amor me conforta, porque tú me llenas de paz, tú me llenas de tranquilidad, porque junto a ti, mi Señor, me siento seguro. Camino confiado y me das fuerzas
para enfrentar las luchas, para vencer y en tu nombre, amado Jesús, lograr la victoria. Padre de la divina gloria, en el nombre de Jesús nuestro Señor, os pido, libérame de las ataduras del pecado. No nos dejes caer en la tentación, líbranos del malo, Padre glorioso. Y con la fuerza de tu Santo Espíritu, hazme libre para alcanzar la completa felicidad, esa que viene de ti. Dame de tu agua, Señor, y calma mi sed para siempre. Dame de tu luz y disipa las tinieblas. Muéstrame el camino y no seré confundido. No quiero irme a descansar sin pedirte perdón por mi pecado, por mi maldad, por mi desamor, por mi duda. Porque no hago las cosas que te agradan, Señor, sino que peco haciendo lo que no te gusta. No quiero irme a dormir sin que me limpies, Señor, de esas culpas, porque no me siento tranquilo. Limpia especialmente mi corazón. Toma y controla mi mente, porque los pensamientos son tales que me llevan al pecado y a la duda. Quiero, oh amado Padre, sentir tu misericordia. Quiero vivir en tu amor. Y sé que siempre me escuchas. Tómame en tus brazos para descansar tranquilo y caminar confiado. Toma mi mano y guíame. No permitas, Señor, que sea confundido ni desviado. No permitas que mi pie tropiece en piedra alguna. Sé que tú proteges mi vida y la de los que amo. Gracias, Padre, porque me animas a seguir viviendo. Gracias porque nunca me siento solo, porque tú siempre estás conmigo. Y en esos momentos de duda, de flaqueza, de debilidad, de confusión y de tormento, tú me tomas y me confortas, y en ti me refugio y encuentro paz. Oh Dios amado, te suplico en el nombre de Jesús que ninguna preocupación, ningún problema, ninguna enfermedad me alejen de ti, me alejen de vivir contigo y a tu lado. Gracias porque un día más me has llamado a tu presencia, a reunirme contigo, a sentir este deseo, amado Padre, de darte gracias, de alabarte y de bendecirte. Y aquí estoy, oh Dios Altísimo, dispuesto a hacer tu voluntad, a vivir por ti y para ti, por un lugar allá en la gloria eterna, amado Dios. Ayúdame a vivir esta vida con dignidad. Ayúdame a alcanzar mis propósitos. Ayúdame a ganarme dignamente el pan de cada día. Y pon en mi corazón de esa misericordia que tú esperas, de ese amor que no he podido dar a mi prójimo, y de poder llegar a amarte por encima de todas las cosas. Yo confío en ti, Padre, y en ti me refugio. Y en el nombre de Jesús te entrego mi necesidad, mis planes de mañana, mi familia, mis proyectos, mis sueños. Me entrego a ti, oh Dios, en cuerpo y alma, para que tú, que todo lo puedes, hagas grandes maravillas en mí. En esta noche, cuídame. Dame el descanso que necesito para iniciar mañana con fuerza un nuevo día. Dejo en tus manos mi corazón. Quiero descansar en tu regazo y que nada ni nadie jamás me aparte de ti. Abro mi corazón, Padre, tócalo,
y hazme sentir con claridad lo que es más importante para mí, que pueda ver y sentir que la única y verdadera felicidad eres tú, que pueda ver el camino que más me conviene, que me ayudes tú, oh Dios, a rectificar mis errores, especialmente esos que hoy no puedo ver. Quiero darte gracias por todo cuanto me das, porque me sorprendes con tu misericordia, porque me perdonas y me das la oportunidad de recomenzar una vida nueva. Yo creo en ti, mi Dios, y te pido, pon en mí un corazón nuevo, un corazón puro. Aparta de mis pensamientos y de mi corazón todas las ponzoñas que Satanás y sus demonios intentan poner en mi vida. Ayúdame a perdonar, dame la humildad para aceptar lo que no puedo tener, para aceptar con humildad lo que apartas de mí, y que pueda yo creer que tienes un plan perfecto y maravilloso para mí. Y en tu poder y en tu amor me refugio, y porque confío en tu insondable misericordia, me entrego del todo a ti, Señor. Gracias por la vida, Señor, por la salud, por mi familia, por las oportunidades que me das, por cada sonrisa y alegría que me das a través de las personas con las que me encuentro, con las que me aman. Dame la fuerza para aceptar con humildad el desprecio y la indiferencia de los seres que amo, de los amigos que aprecio, de la gente con la que comparto. Padre, aunque por momentos me sienta desanimado y decaído y falto de fe, no me dejes, levántame. Tú caíste, Padre glorioso. Tú caíste, Jesús amado, camino al Calvario. Y nuestro Padre te daba la fortaleza para levantarte y poder seguir. Hoy mírame con compasión y dame tu mano. Yo alzo mis manos al cielo, Padre glorioso. Sujeta mi mano y levántame, porque solo tú me animas a seguir viviendo a plenitud. Gracias, Padre, Señor amado, porque estás conmigo, porque luchas y peleas junto a mí, porque le das sentido a mi vida. En tus brazos reposo feliz y tranquilo, confiado en que tú me proteges. Gracias, Señor, por cada una de las cosas que me permites vivir, y de aquellas que me has permitido vivir, y de las que me tocará vivir de hoy en lo adelante. Sé tú mi protector, ese amigo fiel, mi escudo que me defiende. Gracias porque me has regalado una vida y un nuevo día para poder enmendar mis errores, porque al abrirle mi corazón a ese amor que viene de ti, pude descubrir tantas experiencias que enriquecen mi vida. En ti, Padre, encuentro esperanza. En ti encuentro respuestas a mis dudas. En esta noche, Padre bueno, visita mi hogar. Toca los corazones de mis hijos, de mi familia, de mis amigos. Toca los corazones de aquellos más duros y crueles, para que tú, que todo lo puedes, sean transformados en un instante, y en los corazones de todos los hombres sobre la faz de la tierra pueda reinar el amor que viene de ti, porque tú, Dios, eres amor. Señor Dios, en esta noche me entrego del todo a ti y te pido que mañana me muestres el camino para tomar las mejores decisiones.
Me regocijo en tu poder, en esa gloriosa resurrección de Jesús y en esa promesa de vida nueva y eterna. Porque eres mi Dios, te alabo, te bendigo y te doy gracias. Bendito y alabado seas por siempre, mi Señor. Amén. Aleluya. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, así como nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en la tentación. Líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre Dios, de misericordia insondable, esa misericordia clamo para mí y para los míos, y para todos tus pueblos de la tierra. Oh Dios eterno, en quien la misericordia es infinita, y el tesoro de compasión inagotable, vuelve a nosotros tu mirada bondadosa y aumenta tu misericordia en nosotros, para que en los momentos difíciles no nos desesperemos ni nos desalentemos, sino que con gran confianza nos sometamos a tu santa voluntad, que es el amor y la misericordia misma. Amén. Que tu bendición nos alcance, Padre glorioso. Cuida mis sueños y levántame lleno de paz y de alegría. Que con amor yo recibo todo cuanto viene de ti. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.